Ɛmer bu lemḥayem, yeǧǧa-d igujilen. Yesteɛmer bu lemḥayem, yeǧǧa-d igujilen. Ḥudden ḥerqen ixxamen, nɣan irgazen. Lezzayer mazal teḥzen, arraw-is yemmuten, arraw-is yemmuten. Akken i neẓra, tamurt n Leqbayel d tin i d-yecfan i wacḥal n uqabel, ladɣa di lweqt-nni n lgara i d-yeǧǧan later deg yimesdurar, akka ar tura mazal ttidiren-t u mazal yettban-d di tudert-nsen. Anwa neɣ anta si lejdud-nneɣ ur d-nesɛedda neɣ ur d-necfa ɣef wussan n uqabel n uɛdaw aṛumi? Yesteɛmer bu lemḥayem, yeǧǧa-d igujilen. Yal yiwen amek i yeɛteb neɣ amek i iqubel lweqt-nni. Meɛna aṭas seg-sen fkan ula d tirwiḥin-nsen i wakken ad d-rren tilelli i wegdud azzayri, u ad ǧǧen amdan azzayri ad yidir akken i yebɣa. Taddart yettusemman Aḥḍuc d yiwet si tudrin-agi deg wayud mazal lmara n lgirra, cfan-as-d yimjuhad-ines mazal yettidiren ass-a gar-aneɣ. Ma nemmut akk taɣemdant, deg lǧiha igenwan, deg tmurt-nneɣ i yeɛzizen, gar iɣeẓran d idɣaɣen, gar iɣeẓran d idɣaɣen. Yesteɛmer bu lemḥayem. Aḥḍuc d yiwet n taddart i d-yuskan di tɣiwant n Iferḥunen, d tin ur nebɛid ara s waṭas ɣef Micli, u d tin uma d-zzint aṭas n tudrin, gar-asent taddart n At Nẓar, Beccar, At Buyusef, lakked Iɣuras. Tamnaḍt-agi d tin yesɛan 22 n twaculin i yebḍan ɣef tlata n tudrin meẓẓiyen. U daɣen Aḥḍuc d tamnaḍt yettwassnen s waman-ines zeddigen yeṣfan, lakked leɛyun-ines yettazzalen. Ɣef wayagi tettwassen s yiwet n tala neɣ lɛin yettusemman Acarik, i yellan d isem n waṭas n twaculin di tmurt n Leqbayel, ladɣa si lǧiha n Ṣṣumam, i yesɛan neɣ i yettwassnen s umezruy-ines meqqren di lweqt-nni n lgirra, anda ahat dinna i yebda lsas n lgirra ḍidd n uɛdaw aṛumi. Aḥḍuc d tamnaḍt yettwassnen di lweqt-nni n lgirra s trugza n imezdaɣ-ines, ama d argaz ama d tameṭṭut. Ɣef waya, deg ussan-agi, swejden-d yiwen n leqdic i wakken kan ad d-smektin kra n tedyanin i d-yeḍran di temnaḍt-agi-nsen, i yesɛeddan aṭas, u daɣen d tagnit i wakken imjuhad mazal yettidiren gar-aneɣ ad d-ǧǧen amezruy n temnaḍt-agi-nsen i yilmeẓyen la d-yettnekkaren, u daɣen ad d-hedren ɣef leɛtab iqublen i wacḥal n lesnin di lweqt-nni n uḥareb ḍidd n uɛdaw aṛumi. يعطيكم الصحة. Tura ad nɛeddi talelli, Wamalu merra nelli. C'est l'inauguration. Tettunefk-aɣ tegnit i yal amjahed i d-yecfan ɣef wayen i qublen imezdaɣ n temnaḍt-agi d lḥif i sɛeddan, i wakken kan ass-a leǧyal ad d-yekkren ad idiren di lehna d talwit. Iruḥ ar Sina, d aqriḥ, d agejdur, d tawaɣit. Ad fell-ak yeɛfu Rebbi, ad fell-ak yesmeḥ Rebbi, ur ttagad ara irgazen. U daɣen di temnaḍt-agi i yettunɣa yiwen uḥerki yettwassnen di lweqt-nni. Isem-ines Meẓyan At Welɛali, i yeɣlin gar ifassen n yiwen n ccahid ittusemman Si Belɛid, anda laṣel-ines si taddart ittusemman Tiruda. Ɣef wayagi tettunefka tegnit i tmeṭṭut-ines i iḥeḍren di tmeɣra-agi i wakken ad d-tehder ɣef wamek i tesɛedda tudert-ines d Mass Belɛid di lweqt-nni n lgerra. Mbeɛd daɣen mi yeɣli, i wakken ahat ad teǧǧ imdanen ad ḥulfun s wayen i tesɛedda nettat d lḥif i tqubel, ama mi yedder neɣ ama mi yemmut wergaz-ines. Fatiḥa Mecciḍ, la prise de parole par le PAPC. فرحين بما آتاهم الله من فضله. Ad iwseɛ Ṛebbi fell-asen, ncallah. Amin. Ad Ṛebbi lɛamal-nsen meqbul, ncallah. Amin. I taddart-agi n Buḥbuc, ad yasen Ṛebbi lxawa. Amin. Ad iṣleḥ Ṛebbi nnawa. Amin. Ad ikkes Ṛebbi ccqa d nnifaq. Amin. Ad iqubel Ṛebbi lmumnin. Amin. Ad iqubel lxir. Amin. Ad ifk Ṛebbi lxir, lxir. Amin. Imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi. Amin. Win ixeṣṣen ad t-id-yaf Ṛebbi. Amin. Win yesɛan ad t-id-ifk Ṛebbi. Amin. Amin. Lḥemdulillah Ṛebbi lɛalamin. Lḥukuma n Lezzayer, ad ten-iɛin Ṛebbi, ncallah. Ad Ṛebbi ad xedmen di lewqama, ad iṭwel Ṛebbi di leɛmer-nsen, ncallah. Ad Ṛebbi ad xedmen di lɛamal ṣṣaleḥ, ncallah. Ad istuqet Ṛebbi lmumnin, ncallah. Ad ten-iṣer Ṛebbi ddunit laxert, ncallah. L'association Buḥḍuc, les jeunes-agi Buḥḍuc, qui ont pris une initiative de commémorer le 1er novembre en collaboration avec l'APC. C'est une association iḥercen, agad n d-ifkan ṛṛay i ccɣel am wagi, vraiment ḥercen, ara d-qqaren i ddula-agi d-icekkeṛ ccix, imi yefka ddeɛwa lxir ccix, 59 sna-agi ur xdimen ara le monument-agi. Donc, nekk ur sen-ttakeɣ ara ddeɛwa lxir i lḥukuma-agi. Ur xdimen ara lwajeb-nsen. Mi ukan xdimen lwajeb-nsen, tili ass-agi ad naf un monument yella, mačči deg iɣẓer, et surtout, surtout Aḥḍuc. Aḥḍuc yesɛa une spécificité annect-ilat. Nekkini a lxawa, ur ttagadeɣ ara lǧameɛ-nneɣ akken ttagadeɣ lǧameɛ n Buḥḍuc. D'abord, aql-i zedɣeɣ en face-ines. Donc, a lxawa, le comité de village Buḥḍuc, aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ccɛeb Buḥḍuc, aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ḥercen mliḥ, ara d-qqaren i lḥukuma, walit-aɣ-d, ẓret-aɣ-d, aql-aɣ njuhed, aql-aɣ nexdem, aql-aɣ nɛettab, ulac un officier de la wilaya 3, ur nɛedda ara deg Uḥḍuc, ur nečči ara deg Uḥḍuc. Walakin, Ccix Musa, ma ifennens, Monsieur Malou, mazal-it di lxuf, mazal-it di rrɛeb, ad k-yeqqar, yenna-d dihin awal, nekk reffu mi ara s-iniɣ umeslay, ma yili ur ikemmel ara. Ilaq ad nesɛu lluɣa n ṣṣaraḥa. Ini-d Belɛid At Tirurda, i yewten ameẓyan At Wiɛayi aḥerki. Ini-d akka! Samḥ-iyi, d ayen yehḍu. Donc ça c'est très important de dire les vérités en face. Taddart Buḥḍuc, le comité iɛeddan, am akken s Ṛebbi Rabaḥ, yenna-yi ccah tabuha lmumnin, inta-s-id tadenḍaq. Nexdem-awen toutes les choses demandées i yellan à notre possession, nexdem-awen. Nexdem-awen le bitage de ruelle, bima ḍehma la wilaya. Zzman bɣan awen-akren le bétonnage de ruelle-nwen. Akka Lmulud Buḥmed, le bétonnage bɣan awen-t-akren. La mafia. Lɣaci ilaq ad cfun. Tayeḍnin. Nexdem-awen un foyer de jeunes ay At Weḥḍuc. Nexdem-awen taya ay At Weḥḍuc. Nexdem-awen le bétonnage de ruelle ay At Weḥḍuc. Nexdem-awen l'assainissement ay At Weḥḍuc. Yeqqim-d le monument-agi. Si vous avez un très bon comité, ikemmel ccɣel-is, le monument-agi ass-agi ad ifak. Am akken xedmeɣ di Buɛidel. Walakin ass-a, yewweḍ-d lḥukuma, tuɣal tcudd l'élu avec le contrôle financier. Le contrôle financier xedmen-t bac ad bloquin l'élu. Tura, je vous promets une chose, ay At Weḥḍuc. U ma ad d-iniɣ awal nekkini feɛleɣ-t. Ma ad d-iniɣ awal xeddmeɣ-t. Ma ad d-iniɣ awal ssawaḍeɣ-t s amḍiq-is. Yenna-d Ɛumer At Malu dihina, l'année prochaine, ncallah, ncallah, ad naf dagi un monument d amḍiq adéquat, d amḍiq yelhan, d amḍiq yessefraḥen. Parce qu'un monument, ilaq ad yili au bord de la route. Bac ad ẓren lɣaci lmeɛna n le monument-nni. Ma ad xedmeɣ le monument i At Weḥḍuc kan, At Weḥḍuc myussanen gar-asen. Ilaq ad yili anda ara walin medden ccuhada-nni, anda ara walin medden ismawen-nni, anda ara walin medden zzuɛama-nni. Donc, ce qui fait amḍiq-agi, il est idéal. Je remercie la premier comité de village i yextaren amḍiq-agi. Tura nekkini, en tant que maire, acu awen-d-iniɣ At Weḥḍuc. Lqanun par rapport au contrôle financier, il y a plus de monuments à construire. Walakin nekkni, En tant qu'association Tagrawla. Muḥemmed At Sɛid, d mmi-s n ccahid, d amjahed, baba-s, aṭas i yečča dagi n seksu, aṭas i s-d-ɛerkent tyawin aɣrum d iniɣman, ama d netta, ama d atmaten-is, ama d Lḥaǧ Belɛid, d'abord d imerkantiyen, ilaq ad d-wten ar lǧib-nsen, tagi waḥed. Tis snat, atnan deg umḍiq ad yazzi ar tagrawla, ad d-yawi le budget, nekk di la mairie, ad wteɣ ttawil amek ara xedmeɣ, u ad ɛawneɣ s texriṭ-iw. At Weḥḍuc, je fais appel ar imerkantiyen n Weḥḍuc. A wigi yesɛan l'euro, a wigi yesɛan devise, a wigi yesɛan idrimen diɣenna, At Weḥḍuc xedmet une bonne association qui va construire le monument-agi avec l'aide de votre comité de village. Je suis à votre service. Ad aziɣ, ad ɛeggḍeɣ, ad ɣenniɣ, ma ur d-wwiɣ ara, wellah ala wen-t-xedmeɣ weḥd-i s lǧib-iw. Ma uqma, lḥemdullah, ma d imaṣub ɣer Rebbi, a ccix, à partir n wass-agi, di leɛnaya-k, anda ara iliɣ ur ttak ara ddeɛwa lxir i lḥukuma ijehlen. C'est tout. Ma uqma, lḥemdullah, ma d imaṣub, semḥet-iyi. Yani, hder, nehder weḥd-s. Yani, taddart. Di tmeɣra-agi ḥeḍren aṭas n yimdanen, meẓẓiy meqqar, rzan-d seg waṭas n tudrin i d-yezzin i taddart-agi, i wakken ad cerken deg usmekti n widak yefkan idammen-nsen d terwiḥin-nsen ɣef wakal azzayri. Cniɣ-d ɣef yisem-im, d mmi-s n umjahed, ur yečči imensi, yenṭeq ar lmut, d acu i d-yeǧǧa, i d-yeǧǧa, i d-yeǧǧa. Tenna-yas a mmi, meqqreḍ d argaz tura, ini ayen i d-yeǧǧa. Tameɣra-agi d tagnit i yimdanen n temnaḍt-agi i wakken ad ẓren azal n wakal deg wayed la ttidiren, u daɣen d tagnit i wakken ad fken amezruy-agi i leǧyal lakked ilmeẓyen la d-ittnekkaren, i wakken kan ad yidir i lebda. Kan agi yinna akka tura. A Ɛumar, acu sya? Ay, a Si Mulud. Si Mulud. Isem n l'association culturelle Tara. Awen-d-nini daɣen mreḥba yes-wen, aql-aken daxel n taddart n Buḥḍuc. Ihi, deg umkan-agi, ay atmaten, anda akka tella tala, cfan-d les amis n Buḥḍuc. Ass-agi atan rzan-d akk ar ɣur-neɣ, rzan-d lɛeslama-nsen. I teḍra l'attaque. n Si Belɛid, ad t-irḥem Ṛebbi, i yenɣan umkan-ina, dagi ɣer dihina, win yellan d aḥerki, ameẓyan Ahu Lɛali. Tura, ad nexdem un témoignage fell-as wiza-nneɣ, uqbel témoignage, di leɛnaya-nwen, ad s-nexdem une minute de silence i Si Belɛid, d Ɛini At Sɛidi, ad tt-irḥem Ṛebbi, yemmuten même jour dinna, il a été touché. Ad tt-irḥem Ṛebbi. Ad s-nexdem une minute de silence. Allahu akbar. Ad yerḥem Ṛebbi ccuhada. Yerbeḥ a Dda Ḥmed. Avec l'exécutif des Moudjahidine, on va dégager un nom, le foyer de jeunes, win At Waḥḍuc, At Waḥḍuc, ad xedmen seksu, mada bina ad d-awin akuizini di Buɛidi. Inchallah. Inchallah. Ihi, ad cekkreɣ aṭas taddart-agi n Beḥḍuc, tella d refuge dagi, refuge permanent dagi. Refuge permanent, mi d-ruḥ ɣer dagi, teqriben d tilawin i yettɛassan dagi. Nekkini nniɣ-d acḥal iberdan i d-qqareɣ. Tameṭṭut n dagi, tameṭṭut tilawin n dagi, ayen yiwet ad d-tini, xdem-iyi l'attestation, ad s-xedmeɣ. Axaṭer acuɣer? Ẓriɣ d acu i xedment. Tilawin, ɛetbent. La tudrin d tilawin i kemmlen tura. Irgazen nɛam ass-agi kfan. Asirem i wakken yal taddart taqbaylit ad teɛreḍ i wakken ad tḥareb ɣef umezruy-ines, u daɣen ad tmudd-it i leǧyal ad d-ittnekkaren i wakken ad iqqim deg wallaɣ-nsen i lebda. Ɣer yiwen ad yekcem deg tlemmast n rrṣaṣ, ad d-yejbed la mitraillette. Rrṣaṣ yesteṭṭuf dagi, netta tesɛa ssaǧa, tesɛa. Ahat ad d-iniɣ aṭas n lmujahidin ur nesɛi ara. Bien sûr, bien sûr. Ad samḥem, nniɣ-t-id akka, walakin aṭas ur nesɛi ara ssaǧa-is. Iba trécupérer la mat-nni. Mbeɛd teǧǧa-d awal ar deffir, nni-as la mat, attan deg umḍiq lmuḍɛatlen, ma mmuteɣ ma ddreɣ. Mbeɛd azekka-nni mi d-sirkilen ar dagini, refden lɣaci turturin-ten. Déjà, nɣan sin medden, wwin-ten ar lǧameɛ, ur cfiɣ ara fell-asen ismawen-nsen. Aṭas aya. Turturin-ten di lǧameɛ Busawen, nɣan-ten. Bac ad nehḍer ɣef les refuges Beḥḍuc, nekkini ad wen-d-iniɣ, Aḥḍuc akk d refuge. Xaṭer akken ulac axxam, ulac axxam ur newwi amɣus. Xaṭer iɣar lqewwa. Tuɣ-d akk dagi. Bac refuge, même refuge, yesɛu di lḥal ur yezmir ara s wannect-nni. Ferqen dagi ɣef yixxamen, wawren bac ad ččen tiḥbulin n weɣrum neɣ ad xedmen seksu, bac ad id-dduklen ar uxxam n refuge. D yiwen ccɛeb ccajiɛ, d amecṭuḥ, d ameqqran, yerna d amḍiq iqerben snat lika. Sya d Agni Uɛebdella, syagi d Iferḥunen, sya d Taẓrut. Lika tella di Taẓrut. Alors, l'opération Ijimal, ttɛassan s Ijimal. Akk lɛesker akk merra ttmuqulen-d ar dagi. Yerna d tamurt yeḍran acḥal, mačči d lweqt, mi ahat ad d-yaweḍ lweqt, kul yiwen ad s-nefk lḥeqq-is, kul taddart ad tesɛu lḥeqq-is, kul taddart ad tesɛu ttarix-ines. Kan ɣer nɛac akk dagi. Uqbel ad tili lpost dagini, nezga dagi nettɛici deg Uḥḍuc. Kan ɣer am akka d-yenna gma-tneɣ Ɛellawa, ulac axxam ur nebdid ara ɣef ṣṣura. Walakin ad qerrbeɣ, asmi, nekkini qqareɣ-as tiswiɛin tenger tmurt, ddunit fell-aɣ dagi, tudrin merra di lmenṭiqa-agi i d-yeqqimen deg Yiɣil Ugelmim. Alamma d Aḥḍuc, ḥaca Aḥḍuc i d-yeqqimen d taddart. Deg-s lekka, kada tettwaliḍ akkagi-nni, kulci yexla. Iḥettem lḥal bac ilaq ad nekcem ɣer Uḥḍuc. Axaṭer fi beɛḍ leḥyan Fransa txeddem ddiɛaya, teqqar-as lmujahidin fukken. Nekkni bac ad nberhen i Fransa ad ẓren, ilaq ad nekcem ɣer taddart-nni, akken ɣer. Ata, tagi mazal tagi, Allah ibarek. Ata Mbarek, balak dagi i yella, akken ɣer. Ttasmen ɣer ɣur-neɣ ay atmaten, nettwali lkazirna n Iferḥunen sɛan lɛessa daymen tideɛcucin. Akken nnig Tizi Bwiran-agi. Alors agemmaḍ-ina, walakin Nna Wiza, akken ɣala, d Mbarek, d kra akken ruḥet-iyi aṭas, akken ɣala, Bu Sseɛd fell-as yeɛfu Rebbi, Muḥend, akken ɣala, Tamenhih, aṭas akken illa Lhadi ad fell-as yeɛfu Rebbi, illa Dda Ɛemran, illa l'hélicoptère, isem-is? Mmi-s n Dda Ɛemran. Muḥend Urabeḥ. Muḥend Urabeḥ, barakallah fik. Wigini merra, akken ɣala, nɛac yid-sen, nelḥa yid-sen, walakin fi laxir, akken ɣala, ma d agella ur d-tekcimeḍ ara ɣer daxel n taddart, ur tettwaliḍ ara Caɛbi, tuɣal lmenṭiqa c'est une zone interdite. Ama akka, ama ɣer Yeḥya, ama ɣer Yeḥya. Nekkin ad d-iniɣ yiwet kan akkagi bac ad d-fakkeɣ. Nesɛa yiwet n lɛamaliya ad tt-nexdem dagi deg Uḥḍuc, i iheggan nniḍam, akked Mbarek-agi, akken ɣala. Nekcem, nekni nesɛa yiwet n texxamt akken ma tecfam fell-as, attan mazal-itt ur thudd ara s lǧiha. Yiwet ddaw lǧameɛ-nni thudd. Tagi lǧiha-agi-nni ad nẓer. Akken ɣala. Yesra kan akka tt-id-ḥkuɣ. Nekcem-d ɣer dagi. Cfiɣ Allah ibarek, heggan-d wac akk, seksu, abesqi, seksu, lḥaṣun Allah ibarek. Alwexxam, icebba-yi Rebbi, n At Wejɛud. N Mḥend At Wejɛud, ih, n Mḥend At Wejɛud. Barakallahu fik. Deg yiḍ, lkaz-agi. Barakallah. Cfiɣ. Ttmektayeɣ-tt-id. Ilaq At Waɛli, ad fell-as yeɛfu Rebbi, tizekreḍ ass-agi, tiǧǧa Rebbi, ad ṛṛeḥma. Taddart-agi tefka-d lmital. Wala ad d-iniɣ akteṛ n tudrin nniḍen, axaṭer nekk ɛaceɣ aṭas dagi. Lḥeqq yuqal, taddart-agi n Weḥḍuc tefka-d ccuhada, tefka-d imjuhad, i ten-irḥem Rebbi. Ass-agi, wellah, ar ferḥeɣ aṭas, axaṭer ur ẓriɣ ara akka ad d-afeɣ taddart n Weḥḍuc, walakin lḥemdulillah. Tesɛa ccabab i d-yettcekkiren lwaldin-nsen, axaṭer nekni ɛla abwab ssafer, aql-aɣ ciṭuḥ kan ara yeqqimen ad nruḥ. Walakin, lḥemdulillah, ccabab-agi, yeɛni l'association-agi n Weḥḍuc, ad tt-cekkreɣ aṭas, axaṭer imi tesɛa lirada bac ad tettfekkir ttarix, axaṭer lumma biduni tarix mačči d lumma. Lumma ur nesɛi ara ttarix mačči d lumma. Tarix-agi ǧǧan-t-id lejdud-nwen, aṭas i yemmuten. Imɣaren, timɣarin, igerdan, yeɛni mačči d ayen ad d-neḥku, xaṭer tarix-agi iḍul aṭas. Walakin bixtiṣar, bac ur nettṭewwil ara aṭas, walakin lɣaleb, nekk aḥeqq Rebbi deg wis tlata iberdan-agi, ɛyiɣ, Iɛeẓẓugen, Iferḥunen, kada, walakin yefka-d Rebbi ttawil, yefka-d Rebbi lqudra, wallah ma neẓra akkagi, bac ad, walakin yettak-d Rebbi lqudra ar Sidi Rebbi. Taddart-agi Beḥḍuc teḍra lmeɛraka dagi d tameqqrant. Teḍra lmeɛraka asmi Belɛid Tirurda dagi, d tmeṭṭut-agi yemmuten, i tt-irḥem Rebbi. Teḍra lmeɛraka, tagi d tameṭṭut n Beḥḍuc, biṣifa xaṣṣa. Wellah ar ɛawed-tt-id, wwin-at isem-is di tqaɛet-iw, wwin-at isem-is di tɛessast. D tilawin deg yiḍ. Je rends hommage a tameṭṭut n Beḥḍuc, yeɛni biṣifa xaṣṣa, hommage i tlawin akk n Lezzayer. Walakin nekni nɛac lwaqeɛ. Nɛac, ɣur-neɣ احتكاك مع الشعب يوميا. Ṣṣbeḥ tameddit d cceɛb i nella. D cceɛb i ɣ-ittɛassan, d cceɛb i ɣ-isewwayen, d cceɛb i ɣ-issiriden. ولماذا؟ Ttawra-agi, ɛla kulli ḥal, la base arrière neɣ la logistique d cceɛb. Ma ulac cceɛb, jamais ad tenǧeḥ. D lekdeb. Ma ak-d-iḥekku yiwen ɣef yiman-is kan. Nekni nexdem ḥaca lwajeb-nneɣ. Walakin zemreɣ ad d-iniɣ baɛḍ leḥyan, d cceɛb i yessufrin. D cceɛb i yessufrin. Lmeḥsba, i kemm nnuba, nnuba, nnuba. Titi bu dɣaɣ, d leṣḥab umadaɣ, umadaɣ i d-ǧǧa, d ssebba n tejguga, tejguga, tejguga. Uɛsekriw n yinselmen ar dagi ad iruḥ. Wagi yeqqar belli kan d ssewwayt dagi, ssukuyt iqubac, ssukuyt, ttawit deg Ferḍan, ččan-t msakit. Ad tawiḍ aceqquf n leɣbar, ad tegreḍ aɣrum ddaw-as. Ad t-ččen msakit, igad yemmuten. Igad yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi. Igad d-iggran ččan lḥeqq i tmurt ad ten-yečč Rebbi. Amezwaru, mreḥba yis-wen s yinebgawen d-iruḥen ɣer dagi, mreḥba s at tmurt merra. Ad d-nini ɣef wayen yellan di taddart, taddart texdem lwajeb-is sennig lqima. Tezdeɣ snat n lekkat, yiwet n Wegni Uɛedba, tayeḍ-nni Iferḥunen, imjuhad deg-s i setten deg yiḍ deg wass, lɛessa tella deg yiḍ deg wass. Yiwen ubayu ur t-nesɛi ara. Wi tameṭṭut ittuzenzen, ttawin-tt-id ɣer taddart n Buḥruc. Alors, lmakla, kra n win ara d-yarin, nesɛa iḥerqan, nesɛa lmenɛa, kra n win ara d-iruḥen deg yiḍ wala deg wass, ilaq ad yečč, ad yers. Merra ccɛeb ttawin-d, nettruḥu ɣer Micli, nettawi-d 3 kilu, nettarra-ten s axxam n rrifiǧ, ssewwayen-ten i lmujahidin. Ara taddart-nni ak texdem akken ilaq, taggara n wass, ur tt-ssinen ara akk, yiwen, ttaɣen waḥed sin neɣ tlata deg yimjuhad, lbaqi merra yiwen ur t-id-iṣaḥ wacemma. Kra n win tt-issnen, kra n win tt-iẓran, mi tefra, ur tt-id-yessin ara, yettu-tt. A Dda Mbarek, semmeḥ-iyi. Abrid akk amezwaru, amek d-tekcem Fransa ɣer taddart n Buḥruc? Abrid akk amezwaru, amek armi d-tekcem ɣer taddart n Buḥruc? Diɣen ad texdem dagi i ccɣel n lɛessa, même nutni xedmen barrière, sɛan barrière, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ɣef wannect-agi. Iya, taddart n Buḥruc, cucken-tt daymen. Teṭṭfen, ur ṭṭifen ara win ara sen-d-izzenzen, cucken-tt, ẓerren s wallen-nsen. Alors, zgan, ad d-ruḥen Iferḥunen, kif Iferḥunen, kif Iferḥunen, ad d-ruḥen akka Bugni Uɛebdella, ccɛeb xedmen lɛessa deg wass. Inuda adbar n Ssaḥel. Sla lḥemdulillah. Ṭṭfen-t yesbel idammen-is i Ṛebbi. Ini-as ɛuhdeɣ Ṛebbi ur xdiɛeɣ ara atmaten-iw. Am wid yemmuten, am wid yellan. Lḥemdulillah. Ṭṭfen-t At Ɛli Yeḥya. D lbayɛ i yettuzan. Yesɛedda lgujaf-is di Tewrirt, di leḥkem n At Yililten. Akka mi ɣezzif leɛmer, fkan-t ar Tizi Wezzu. Yekka dinna, asmi yesɛedda ccṛeɛ, yenɣa-t ccṛeɛ. Fkan-t ar Sserkaǧi. Ḥekmen-as sukundana amur. Lgirra, ay at Weḥḍuc, wi d-yecfa merra i lgirra asmi tefra, ɣef 12 deg yiḍ i yeḥbes lbaṛud nekkni d Fransa. Tella azekka n ṣṣbeḥ di tmeqqar n Ssilfinga. Asmi mazal lmektub, ziɣen d lmektub i ineqqen, d lmektub i iḥekkun. Tessegra-t-id Fransa. Mula Ḥḍuc yezdeɣ deg-s, wwin-aɣ lɛesker At Hicem, At Weḥḍuc, At Nẓar, lliɣ gar-asen, snat tmurin ara nerda. Nessirkil lɣaba n Weḥḍuc, s yidmaren-nneɣ i nexdem abrid, i nesɛedda abrid. D amadaɣ, d idmim, d iɛeffar, nejda leḥwayeǧ qqlent-d, cabet akk, asen-semmus Nekḍer-nni d ayen yettaken ɣef ṛṛemmal. Sirkli f ubrid-a d aberkan kamyun. Yiwen s Lɛerbi mlalen s uṣaǧur imi yiwaten. Ulamma baba d abaya, nekk d aǧundi gar-awen. Ini-as, lɛeslama s imjuhad wid anda i kkant tiɛwinin. Amezwaru d Si Busseɛd bu leɛyun tiberkanin. Leḥzen yefnan imjuhad d tilawin i yessirklin. Ajmaɛin. Afud igerrzen i temnaḍt-agi yettusemman Aḥḍuc d widak i iɛetben i wakken ad d-heggin leqdic yecban wagi.